Onora ze Malaysia aibolla sór, búror laine, onora tóddu gorí massai Malaysia aibolla no saiyó. Rohingya hó buzá de, Rohingya bái asé de bóle, tara kom nai bóle. To añára zette buzá di, tara buzí faijje. Kale bekkún gorot de tara bazi zar goi de añára, em hoi filam foribo. Bekkún añí em to sin sin kafi ókkol añára mati to no zar, ki na mati. Thailandor hókumotottú refugee ókkololla bóliyaré ekkán behétor faisala goijjé. Onora ziín niki ehón Malaysiar babote post ókkol tulór, video ókkol tulór, Malaysiar maincé buzé de endilla goríyoré, iín meérbani gorí onora notuli faron no só. Kiyólla buli hoilé, Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora ze Malaysia aibolla sór, búror laine, onora tóddu gorí massai Malaysia aibolla no saiyó. Toi Malaysia aibolla sór dile búr loiyóre aiba, endilla dhufi mori zaile hobor mara endilla gorí diya foribo onorare. Toi hobor mara aijja moijja hailla di no fare. Mac 3 mac, 4 mac baade. Toi hobor mara tuáñra dohón di faribo de, toi endilla gorí diyum de, onorare dohón diya. Toi onora aiyóre búr loiyóre hozar mora no moijjó. Ono cóhid óiba de, ono hozar mora óiba de. Toi alhamdulillah, macállah, onora video gán fúniyóre ibire sádir goliba. Malaysia mara aibolla no saiba. Malaysia táile endilla gorí dohón goraibo búr loiyóre. Toi Allar waste onora tóddu gorí massai. Búror laine Malaysia aibolla no saiba. Toi añí óilam de Rofik, onora omorot gora zar, onora mana gora zar. Buzó? Toi iín zade din Longkai mare búr dhufi moijjé, e mora iín na. Morotfuain, gura morotfuain lade beçain loiyóre 13 zon. Myanmar zafai di diba maiyafuain lade gura buddar fuain loiyóre 14 zon. Kula ale háñtac zon mora iín. Toi onora beggúne iín saiyóre biles hásil gorí Malaysia aibolla nam no goriba. 10-12 zon aiccé fulic. Dui fulla de tin fulla ókkol ítara. Ar ítara giya gaing, giya ókkol, gaing ókkol. Ítara fusár gorédde eçé Ruáingga hozon asé. Kafi ókkol añára matito no der, añí barik ban dang dang hobilla eçé Hindu asé, Sing asé, Mung asé. Tara goribo, tara bai zaibo de añára Ruáinggar uore. Tara no maite, añára matito no der. Kenna mati, matam goribo? Ehón issue solodde de Ruáinggar uore. Gorédde hórabi tara, bazedde añárare. Tara no matile hone matibo? Añí de Hindu asé, Hindu hotá añára ibá zane. Toi, eçé Myanmar Muslim asé, Ruáingga asé. Tar kam hotá hoóde bazar modde hoóde sindiri mega gorédde ne, sindiri mega gorédde no, bekkún ham gorédde. Ibá ekku foto to maige hoóde keijja samma hoóde, am tacuma, tuáñrar hoóde eçé nosiyot goram foribo. Añárar hoóde Arakan loi, añárar hoóde eçé fataiye de, uottú hoóde. Te am dhan, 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 am zedún hom hoóde bekkún hobi libo. Añára Ruáinggare endilla gorédde, añí de Ruáingga, añí de gorédde, Ruáingga gorédde no, Ruáinggar nam hóraf gorédde tara bekkúne. Zette buzá hoiyí hoóde, ya, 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 hoiyí tara lekí teki bekkún logiyé goi. Eçé aiccé de, Borma peletor modde aiccé de, eçé. Ó, hone Ruáingga eçé hozon asé, iín fusár gorér, iskul hoban kúille, iín fusár gorér. Toi eçé tuáñrattú hoijja gorí hon ki maincé tuáñra aiyér dhahaiti goré né, tuáñrattú aiyér, tuáñrar molai ókkol aiyér, ar annocá goré né, iín fusár gorér. Toi bazaror modde mega gorédde, sindiri gorédde né, iín fusár gorér. Añí hoidde am tuáñra buza gorí di to. Añí de eçé bana Ruáingga asé de no, eçé kafi ókkol asé, Hindu asé, Sing asé, Mung asé, eçé kafi ókkol bekkúne, bekkún Ruáingga hoi boi táikki. Ruáingga hoi buzá de, Ruáingga bái asé de bóle tara kom nai bóle. To am to zette buzá di tara buzí faijje. Kale bekkún gorédde tara bazi zar goi de añára, em hoi filam foribo. Bekkún añí am to sin sin kafi ókkol añára matito no der, ki na mati. Ó borabor ó eçé dhan, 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 dhan hoi feli. Eçé añí de endilla kom asé, eçé kafi asé, Sing asé, Mung asé, Hindu asé. Hindu hoóde añára hotá ibá zane. Hindu asé bekkún eçé ham gorédde, sul haçe de Hindu ókkole. Añára ducmon, lomba ducmon ítara. Ekkún zette bútore hotá buzí faijjí. Toi eçé mega gorédde bazar modde fasa bono moto be sindiri añí de sindiri no. Uggwá manúic añí de 10 bosór, 15 bosór, uggwá bosór eçé ham goijjé. Íba yé añí de duan biccác gorí bosór duan diyé. Bosé añí de duan inor amta añí de tara biccác gorí ore. Añí de bos nuaiyé. Endilla gorí añí de aijja 50 tiya, 60 tiya, 70 tiya, 90 tiya fade asé. Endilla tolob makan gaji gorí debo. Yátte buzí faijjí hoóde, oke, añára hoóde amtar cómot de tuáñrar hoóde miting goríyum, bekkún dhakiyum. Eçé hoóde tuáñra lis gorí faribí né, añí de añára lis gorí faijjum, ek mane Ruáingga añí de, añí de 100 tákile kafi 100 asé. Endilla buzí di tará buzái giyé goi bekkúne. Ehón fis solodde, bekkún goródde kafi ókkole, badodde Ruáingga ókkolor uore. Yián buzái dilam duwa. Thailenor hókumotottú refuji ókkolólla bóliyaré ekkán behétor fáisala goijjé, zeçé Thailenor hókumotottú fáisala goijjé dé refuji ókkolóre ekkán ekkán identification card dibolla, ziyán loiyaré Thailenor mazé ham horos gorí hái faribó, ar Thailenor mazé táki faribólla bóliyaré Thailenor hókumotottú zedún Bormar refuji ókkol Thailenor mazé táke, itaráre ezonoré ekkán ekkán identification card dibó, yáni ezonoré ekkán ekkán document dibó, ziyán loiyaré Thailenor mazé legally táki faribó, ar Thailenor mazé legally ham horos gorí faribólla bóliyaré Thailenor hókumotottú fáisala yián goijjé dé. 20 tarík August 2025-or mazé Thailenor hókumotottú uggúa Thailenor mazé asé dé Bormar refuji ókkolólla bóliyaré uggúa bill pass goijjé. Zibá óilde zedún Thailenor mazé Bormar refuji ókkol asé, itaráre ekkán ekkán Thailenor hókumotottú document dibó, ziyán loiyaré hítara Thailenor mazé legally táki faribó, ar Thailenor mazé legally ham horos gorí faribó, héen goiyaré Thailenor hókumotottú bill híba pass goijjé. Zendilla oinno oinno dec ókkolor mazé refuji ókkol asé, héndilla Thailenor mazé beca beci ódde Bormar refuji ókkol asé, ziín UNHCR under ódde register goríyaré roiyé dé. Zinnoi Thailenor hókumottú notun goríyaré refuji ókkolólla bóliyaré uggúa behétor mamela goijjé, ibá Thailenor hókumote hálika goijjé dé no, bolke Thailenor mazé UNHCR asé dé ibár húcito milaiyaré goijjé dé. Ennán Thailenor hókumotottú Thailenor mazé asé dé Bormar refuji ókkolóre card der yián honó Thailenor citizenship no, bolke hítararé zennán ekkán card der yián nam óilde non-Thai identification card, yáni Thailenor mazé ítara decítta no, bolke hítararé yián document hísafe dede. Zeçé tará cúruttu lóti hoiyé non-Thai mane óilde ítara Thailenor decítta no, héen goiyaré hítara cúruttu likí diyé. Etolla bóliyaré hítararé honó Thailenor citizenship dede no, bolke hítararé Thailenor mazé asanor sáte ham horos gorí faribólla bóliyaré, ar Thailenor mazé legally táki faribólla bóliyaré Thailenor hókumotottú hítararé document hín dede. Ziínoré 17 tarík June 2026-or mazé process íba goríbo bóli Thailenor hókumotor torfóttu hoiyé. Yáni solodde mac íbar 17 taríkottú lóti hé card íba diyar process goríbo bóli Thailenor hókumotor torfóttu hoiyé. Etolla bóliyaré Thailenor mazé zedún Bormar refuji ókkol asé, itarálla bóliyaré yián ekkán behétor hóbor. Kiyólla héen goillé Thailenor hókumotottú hítararé endilla ekkán document der, ziyán loiyaré hítara Thailenor mazé legally táki faribó, ar Thailenor mazé hítara ham horos gorí faribó. Aññí onoráre ekkán hotá hoitó sair, ziín añárar Rohingya social media influencer ókkol asé, ziíne social mediar mazé hóbor ókkol tuler, statement ókkol tuler, post ókkol tuler, ítara bekkúnoré añár torfóttu ekkán request, onorá ziín niki ehón Malaysiar babote post ókkol tulor, video ókkol tulor, Malaysiar maincé buzé dé endilla goríyoré, iín meérbani gorí onorá notuli faron né só. Kiyólla bóli hoilé, iín ítara faiyén hoilé direct oinor mazé petrol dháil diya fanor. Añára honókkan hotá hoilé ítarattún maf sailé foijjonto ítarattún ehón guccú uçér. Aññí ítarar zedún comment ókkol asé bekkúnoré cek goijjí, toi ítararé ze honókkan hotá hoilé ítara yíanor bana nafroti hotá ókkol lekédde. Toi onorá meérbani gorí Malaysiar maincé zedún hoibó hoógoi, ziín hoibó hoógoi, iínoré añára ek fúçi juab nodiyúm. Ar añára ítara buzé dé endilla honókkan social mediar mazé notuliyúm. Toi añára zedún social mediar mazé ham gorídde social media influencer ókkol así Rohingya youthor bútottún, ítara bekkúne video tuliyúm dé, kiyólla bóli hoilé video tuliyúm dé ziín Malaysiar mazé manúic ókkol asé, ítararé buzáiyum dé, añára mani ziín hórafi ham ókkol gorír, ziín crime ókkol gorír, iín homai felibálla, iín ek fúçi óite ek fúçi nogoríbálla, iínottún 1000 mail dure tákibálla. Toi arekkán hotá añáttun onoráre hoitó mone hoódde, ziín TikTokor mazé ehón TikTok solodde añárar Rohingya youthor bútottún manúic ókkol asó, ítararé aññí ekkán hotá hoitó sair, onorá cób cóme Rohingyar ziín hórafi ham ókkol asé, hórafi ciz ókkol asé, iín kiyólla cób cóme TikTokor mazé tuló? Añárattún cób cóme TikTok, endilla Facebook, YouTube, iínor mazé tulá foredde. Rohingyar ziín gom gom mamela asé, Rohingyar ziín bála bála ham ókkol asé, iín ibá tulá foredde. Añárattún ziín hórafi ókkol asé, one haró góror mazé sur goittó giyé, one haré suri maijjé, iín tulá foredde noóto. Añárattún tulá foredde Rohingyaye hoçé bálai ham goijjé, Rohingyar manúic hoçé zaiyóre elóm foijjé, hoçé zaiyóre mane bodda ekkán ham goijjé, iín ibá añárattún social mediar mazé tulá foredde. Kiyólla bóli hoilé añára social mediar mazé ziín tulir, iín ibá duniyar maincé dekédde. Malaysiar maincé, Bangladecor maincé, zedún duniyar mazé manúic asé, beggúne añára social mediar mazé tulidde, iín ibá dekédde. Toi onorá zodi añárar Rohingyar bálaigín zodi social media mazé no tulíle, ziín hórabi jinis asé, hórabigín zodi social media mazé tulíle, toi ziín manúic ókkole video gín sar, ítara buzíbo de añárar Rohingyar bútore endila asé de, añárar Rohingya óilde endila, endila hórabi de, endila hoiyóre ítara buzíbo. Toi meérbani gorí yar age ziín tulí félaiyi, tulí félaiyi fúrai giyói, aziya lóti meérbani gorí añára hórabi jinisóre, Rohingyar hórabi jinisóre social media mazé tula bilkúl bondó gorí diba lagibó. Toi ze ziyót asó yór mazé safe táiba, beggíne dua goríba, añárar Rohingya koum keéne zoldittú zoldi Bormar mazé añárar hók loiyóre abar dubara zai fare. Assalamu alaikum.